Torlao, 33 anyos, nag-e-erok sa Block 22 Lot 3, Saudi Street, PH4 Extension 5, NG Subdivision, Tacloban. Aki ni Lolito M. Lorlao, asin Juliet Adorable. Buot mag-agom, Kiremberly G. Logo, 31 anyos, nag-e-erok sa Zone 3, Upville, San Felipe, Naga City. Aki ni Ronald Logo, asin Evelyn Grazilia. Huring tawag sa ikatulo ni Christian Barrias Pante, 24 anyos, nag-e-erok sa Zone 7, San Felipe, Naga City. Aki ni Hilberto Brias Pante, asin Maria Cristina Riniva Barrias. Buot mag-agom kay Jinlyn Pungan Makasinag, 26 anyos, nag-e-erok sa Pagdaikon Street, Mabulo, Naga City. Aki ni Vicente Mangalino Makasinag, asin Jamin Santo Domingo Pongan. Kung si isay man po ang may naaarama na makakaulang sa pagresibi ninda nin banal na sakramento nin matrimonyo, tulos man po magdulok sa satungkura paroko o magdyan sa opisina kan parokya. Salamat po. Liwat, Diyos marhay na aga po sa indo mga tugang. Manlain-lain ang winawaras na balaog kan Espiritu Santo. Alagad, yaon ang pagkasararo sa simbahan. Maski nangani, yaon man ang pagkakaiba kan mga katungdan na dapat atubangon kan mga disipulos ni Kristo. Si Kristo man sa nakita nagkakasararo, sa pag-ako kan sa iyang mga katugdan, asin sa pagpahiling kan tunay na pagkamuot, iyo ini ang mensahe kan selebrasyon nyato kan Eucharistia ngunya na Domingo. Ang makakaibanan po nyato sa misang ini, iyo sa Reverendo Padre Felipe B. Colvera III. Matindog na po ang gabos.
Sa ngaran ka nama, asin ka naki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesu Kristo ang kagurangnan ta. Ang pagkamuot kan Dios, sin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo ka bos. Asin sa imong espiritu. Sumaray naga sa indo ka bos, mga tugang. Diyos maray na agaman po, Father. Happy Mother's Day po sa gabos sa mga ina na present sa tuyang selebrasyon. Happy Mother's Day. Kaya sa law kaning misa, ipamibi niya to ang mga ina, mga regalo kan Diyos sa familia. Pamibi niya to partikularmente ang mga ina na nagihelang, ang mga ina na gurang na, ang ina na nag-aagin ng krisis. Pamibi niya to sinda sa mahal na Diyos para sa indang kaipuhan. Pagpasalamat niya to ang presensya ninda sa satuyang familia. Mga tugang, ako ang taas ng mga kasalan, tangani magkanig o kitang magselebrar kal mga banal na misteryo. Gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin maguri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles sin Santos, sin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangan ng Diyos. Mayroon man lugod sa to ang Diyos sa makakamhan, asin pagkapatawada ang itong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagoran. Amen. Sa kaitaasan, asin sa daga katulinongan, sa mga tao marahay ang buo. Inuumawi ka, inukyawi ka, sinasambangi ka, pinapamuraway pinapasalamatan ika, ulikan dakula mo kamurawayan, kaguran na Diyos, adeng langit nun, Diyos amang makakamang, kaguran ng aking bugtong Yesu Kristo, kaguran na Diyos, modero kan Diyos, hakikan Ama. Ikaw na nagpapara ng mga kasalan ka, kinabang, kahiraki kami. Ikaw na nagpapara ng mga kasalan ka, kinabang, ako aasa mo, pag-imahirap. Ikaw na nagtutukaw sa tuo ka naman, kahiraki kami. Kaikasanaan banal, ikasanaan kaburan, ikasanaan luro,
Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamiibi kita. O Diyos sa makakamhan, gibuha kaming magselebrar sa maorop na katigayonan kay ining mga aldaw nin kaugmahan na sa mong ginigibo. Sa kaumawan kang kagurangnan na nabuhay liwat, tanganing ang samong binabalikan sa pagrumdum sa gibo, danay niya mong rimpuson. Uli kay Yesu Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay at sinagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo Dios, sa gabos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Ang mga apostoles nagrokyaw kan mga katukdoan ni Kristo. Ang mga taga Samaria nag-ako kan tataramon kan kagurangnan. Hinanyogon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibon nin mga apostoles. Si Felipe naglugsot sa banwaning Samaria, asin si Kristo sa iyang ihinulit sa indang. Ang mga tao sararo sa paghinanyog sa mga hulit ni Felipe. Hulitan na hiling ninda ang mga milagro na sa iyang ginigibo. Sa kadakol na mga tao nagluluwas ang mga marumpot na espiritu na nagkukurahaw. Mga paralitiko asin mga pilay na rahay. Ang banwa na pano nin kaugmahan. Kanadangog kan mga apostoles sa Jerusalem na ang Samaria nag-ako kan tataramo nin Diyos, ipinadara ninda sa inda si Pedro asin si Juan. Ang mga ini nagpa-Samaria asin ipinamibi sinda, tanganing ako o ninda ang Espiritu Santo. Sa katunayan, ang Espiritu Santo daipa huminilig sa kiisayman sa sainda. Nabunyagan sa nasinda sa ngaran ni Jesus na kagurangnan. Ibinugtak ang mga kamot sa sainda, asin inako ninda ang Espiritu Santo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang bilog na kinaban, maugmang mag-aawit sa Diyos. Ang bilog na kinaban, maugmang mag-aawit sa Diyos. Bilog na kinaban, mag-awit sa kagurangnan. Mag-awit sa kamurawayanin sa iyang ngaran. Itao sa iya, ang mamurawayo na kaumawan. Sabihon sa Diyos, makangangalas ang sa imong mga gibo. Ang bilog na kinaban, maugmang mag-aawit sa Diyos. Ang bilog na kinaban, magsamba sa imo. Mag-awit sa imo. Mag-awit sa imong ngaran. Madya asin hilnga ang mga gibo nin Diyos, makangangalas ang sa imong gibo sa mga tao. Ang bilog na kinaban, maugmang mag-aawit sa Diyos. Ang dagat, ginibo niyang mamarang daga. Nag-aragi sinda, dai nabasa sa tahaw kan salog. Ini dapat niya tong ipag-ugma sa iya, na naghahade sagod paman, huli sa sadiring kapangyarihan. Ang bilog na kinaban, maugmang mag-aawit sa Diyos. Madya asin maghimate, kamo na natatakot sa Diyos. Isasabi ko ang ginibo niya para sa sakuyang kalag.
Pag-umawon ang Diyos na naghihimate kan sa iyang pamibi, asinday hinali sa sakuya an sa iyang pagkamuot. Ang bilog na kinaban mag-uugmang mag-awit sa Diyos. Kaipuhan na ako unyato ang mga pagtios ni may pagsari ki Kristo. Si Kristo nagsakit. Ini inako niya na may pagdulot nin tunay na pagkamuot. Ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa elat na surat ni San Pedro. Galanganin do si Jesucristo sa saindong mga puso. Danay na mag-andam kamo kung ano ang isisimbag nindo sa mga tao na naghahapot kung ano ang dahilan kan paglaom na yaon sa saindo. Simbagon nindo na mahuyo asin magalang. Magdanay na malinig ang saindong konsyensya. Tanganin ang mga nagpapakaraot sa indo. Huli tamarahay ang sa indong buhay dyan kay Kristo. Mapubaran na nasasala sinda sa saindang mga sumbong. Kung kabutan ng Diyos na kamo magtios, mas marahay na magtios kamo, huli sa marahay na gibo, kisa maraot na gibo. Si Kristo na daing sala, nagadan huli sa satong mga kasalan, nagadan huli sa mga parakasala, tanganing madaran niya kita sa Diyos. Sa hawak siya nagadan, sa Espiritu siya nabuhay liwat. Tataramon kan kagurangan. Salamat sa Diyos. Matindog ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo susok kay San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kung kamo namumuot sako, uutubo-nindo ang sakuyang mga tugon. Hahagadon ko sa Ama, natawan kamo nin ibang parasurog na magdadanay sa saindo. Ang Espiritu ning katutuohan, dahil siya maaako kan kinaban, huli tada siya nahihiling, asin dai midbid, alagad midbid nindo. Tauya sa indo, asin nagdadanay sa saindo. Dahil ko kamo babayaan na mga ilo, mabalik ako sa indo. Sa kadikit na panahon, dahil na ako mahihiling kan kinaban. Alagad, mahihiling nindo ako, huli ta sa buhay na nauyas ako, kamo mabubuhay. Sa alaw na iyan, masasabutan nindo na ako yaon sa Ama, kamo uyas sa kuya, asin ako yaon sa saindo. Ang minaako kan sa kong mga tugon, asin minatubod ka iyan ang namumuot sako. Asin ang namumuot sako, kamumuotan nin sa kuyang Ama. Ako man namumuot sa iya, asin mapahiling ako sa iya. Marhay na bareta,
kan sa atong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po. Sa masunod na Domingo, iyo ang selebrasyon kan pagsakat ni Jesus sa langit. Asin ang liturhiya niya to unyang garubaga, inaandam na kita para sa siring na selebrasyon. Babayaan ni Jesus ang sa iyang mga disipulo, lagat antes na mangyari iyan, garubaga iniyahanda na sinda, o kaya kita sa pag-abot kang selebrasyon na iyan. Kung hilingin niya to ang konteksto kan binasa, ang binasa, sinabi ni Jesus sa mga tataramo na ini sa konteksto kan huring pamanggi. Nababayaan na niya ang mga disipulo niya na sa halipot na panahon dahil naninda siya mahihiling. Asin ang tugon na sinda padagos sa magin maimbod sa pagkuyog kan mga tugon na iwinalat niya sa sainda. Mantang ini sinabi niya antes na siya magadan, pero magayon na hilingon niya to ang mga kahulugan kan binasa sa konteksto kan nagdadangadang na pagselebrar kan pagsakat ni Jesus sa langit. Asin arog kan maghalion may tugon na importante. Pag may mga mahahali, usually ang mga itinutugon, ito mga pinakamahalaga. Since sa Ebanghelyo ngunyan, ibinabalik kita ning kagurangnan sa sentro kan mensahe na sa iyang itinao kan siya, nagtutukdo kan Ebanghelyo. Ang tugonin pagkamuot. Ang mga taong maimbod sa kagurangnan, tunay na namumuot sa iya. Actually, ang kaimbudan, bunga kan pagkamuotin mahal na Diyos. Kaya ayun ta sa iyang sinabi, kung kamo namumuot sa ko, uutubunin do ang sakuyang mga tugon. Ini ang perming nauulit sa Ebanghelyo ni San Juan. Ang pagkamuot, asin ang inaapod niya itong love and obedience. These are two important contents kan mensahe ni San Juan. Ang namumuot sa ko, uutob kan sa iyang tugon. Ang dahil namumuot sa kuya, dahil managuutob kan sa kuyang tugon. Parte kan pagkamuot iyo ang paggibo, ang pagsunod, ang pagsasabuhay. Nagiramdaman ko itong sarong agom na lalaki na nag-attender kang marriage encounter sa sharing. Sabi niya kan sarong ngayang simana, nagruluwas kami kan mga ka-office mates ko. Irinom-inom, pagkatapos yung pirambote, nagtitirable lang niya si mga kaibahan ko. Pero nagirumduman ko ngayon si Agom. Masupog niya, nasusupog niya ako, pero sabi ko, sorry, di ako mako. Aka mo na lang, habo ko mag-table. Kasi naisip niya si Agom niya, and I committed myself to her para sa iya. It's a form of infidelity, nagibuhon ko ini sa kuyang Agom. Ang tunay na namumuot, igwaning paninindugan sa iyang mga responsibilidad. Kaya sabi ni tama ang sinabi ng kagurangnan, kung namumuot sa kuya, kamusta ko, utubunin do ang sa kuyang mga tugon. Asin, ang presensya kan Espiritu, ang presensya ni Jesus sa paagi kan Espiritu, na isa iyang ipinangako sa simbahan, sinaram niya itong presente sa simbahan, iyo man sana ang nagtatao sa tuya ning kakayahan, tanganing gibuhon ang siring na bagay. Arual daw permi niya sa tuya iyan tension, gibuhon ko ang kaugmahan ko, o gibuhon ko ang tama, miski garulihis sa hinahagad kan sa kuyang sadiri. Pero niyaon duman sa pagibo kan tama, ang kaugmahan. Ang presensya kan Espiritu, bako lang nagtatao sa tuya kan kakayahan sa pagsunod, sa pag-utob kan tugon, kundi yung man nagtatao sa tuya nin kaugmahan na miski kita nasasakitan, miski difficile, miski namamati tanggayuan, pagpugol sa tuya, araw ba kita kan arual daw, pero may kitang may mga decisions, may mga pagpipili na dapat niya itong gibuhon, ini o iyan, ito o ini, pero aram niya ito ang dapat na gibuhon, should always be at the side kan tama asin totoo. Ang presensya ng mahal na Diyos magmumuklat sa tuya, sa katotoohan, sa tama. Asin ini ang sinasabi sa ino taparte kan Ebanghelyo,
ang namumuot sa ko o tibuninda sa kuyang mga tugon. Pag sinabi kong kaimbudan na iyon regalo kan Espiritu Santo na itinatao sa tuya sa iyang presensya, kaya kita nagkakaigwan ng kakayahan na magkuyog, na magsabuhay, na magpatutuo sa tuyong responsibilidad. Ang kaimbudan bako lang po siyang perfection. Kita miski kita nagmamaigot na magin maimbod, pero nasasala pa manggiraray kita. Bakong iyo po? Miski nagmamaigot kitang magin totoo tama, nangangadji kita, lugod ka kurang ng giyahan mo ako, pero nasasala pa kita. Pero pagkatapos sa kita masala, nagkukuyok, naaaraman ta na kita sala, asin nagbapakumbaba kita, asin minabalik giraray, tanganing itama ang sa tuyang sala. That is fidelity. Yan ang fidelity, kaimbudan. Nagibo kan Espiritu sa buhay niya to, tanganing kita maging obedient, makinuyog-kuyog sa kabutanin, mahal na Diyos. Kaya sinabi ni kagurang ng mga tataramon, babayaan na niya ng mga disipulo, pero padago siyang yaon sa sainda, tanganing mautob ninda sa inda mga tugon, o mautob ninda ang tugonin kagurangan. Ang ikadua, sabi sa Ebanghelyo, dahil ko kamo babayaan ng mga ilo. Dahil ko kamo babayaan ng mga ilo. Mantang inihahanda niya, for a time, mawawaraan sa iyang physical na presensya sa kaibahan ninda. Sinaram niya to, kung gano'n kahalaga, ang physical na presensya kan kada saro. Pero bako lang ang physical na presensya ang pinakamahalaga. Miski dahil niya to nahihiling ang kakurangan, pero namamatitan sa iyang presensya. Miski dahil niya to nahihiling ang kakurangan, pero aram niya to yaon siya sa mga panahon kan sa tuyang buhay. Itong gift of presence, inianyaon sa satuya, sa paaga kan Espiritu na presente sa buhay kan mga paratubod, na presente sa buhay kang simbahan. Kaya, arual daw inaasaro sa mahalaga na dapat niya itong hahagadon, kagurangan giyahiman ako, kagurangan giyahiman kami, kagurangan pamatayaan sa muyaan sa imong presensya. Ang presensya ay nagtatao sa tuya nin paglaom, na minsan difícil paghihinguhan ta, na pagkatapos ta, nagahalat ang premyo kan sa tuyang kapagalan, hulita kita, naging maimbod, nagmaigot, nagmahigos, yaon ang presensya ng kagurangan na nagtutulod sa tuya, nagigiya sa tuya, sa tuyang mga ginigibo, sa tuyang mga desisyon. If there is a time when we feel na garoan mahal na Diyos mayo sa sato o dahil presente sa tuya, iyan ang mga kaputikan na minsan isinasabwag sa isip niya to, kan karatan, kan demonyo, na isipon niya to na kita nagsusulo, na isipon niya to nagaruharayuan kagurangan, pero mayo nin panahon sa buhay niya to, misingan kita ang nagrarayo, kita ang hinahanap nin kagurangan, hulita, habo niya na bayaanan kita, maliwanag yan sa Ebanghelyo, dahil ko kamo babayaan na ilo. Ang presensya kan Espiritu, iyo ang buhay kang simbahan. Kaya ang simbahan, padago sa nagtatalubo, puon ka ito sa kodgo niyan, hulikan Espiritu na ipinanuga ni Kristo. Sa oring parte kan Ebanghelyo, sabi ng kakurangan, ako man mamumo sa iya, asin mapahiling ako sa iya. Sa ibang mga tataramon, ang pagpahiling ng kakurangan, pagpahayag kan sa iyang kabutan para sa simbahan. Kan binayaan ni Kristo ang mga disipulo, dahil pamanhayag gabo sa indaan mga bagay-bagay, napuon pamansan ang simbahan, mayo pa man yung mga ministries, mayo pa man yung mga discipline sa church na nakasurat, tangani na iyo ang magiya sa simbahan, sa indang padagos na pagbaklay sa kinaban. But through the years, naman ang mga bagay na iyan, na isurat ang banal na kasuratan, ang Biblia, sa paanong paagi? Sa pagiya kan Espiritu Santo, na iyo ang kadulungan kang simbahan, na nagtatao sa inda kan tamang desisyon sa pagibukan mga bagay-bagay. Sa inot na babasahon, kang nagtutukdo, pagkatapos sa magkaigwaning persekusyon sa Jerusalem, ang mga disipulos nagkawararak, si Felipe nagpasiring sa Samaria,
northern part of Israel, tanganing duman magtukdo kan ebanghelyo. Dakol duman ang mga Hudiyo, pero ang mga Hudiyo duman, bako ng pure na Hudiyo, ta-expose sa sinda sa mga pagan practices. Alagad duman girari pinili ni Felipe na magtukdo. Ano sabi kan ebanghel kang inot ang mabasahon sa gibukan mga apostoles, kadakol ng mga tao ang nagtubod sa inda. Ang banwa na ito na pano ning kaugmahan. Sabi ko kasubago, ang saro na sa paagi ka, mapinpoint niya ito ang presensya kan Espiritu Santo, ang kaugmahan. Kaugmahan. Kan maaraman kan mga disipulo, na nyaon duman si Felipe, na ugmasinda, asin sa indang binindisyonan ang mga tao duman, na dating mga pagano, expose sa buhay na sa pagiging pagano, ngunyan, nag-ako na kan pagtubod. Luway-luway na araman kan mga disipulo, na ang minsahinin kagurangnan, na ang kaligtasan na ipinanggana ni Kristo huli kan sa iyang pagsakit asin pagkagadan, bako lang para sa mga Hudiyo, minsan para sa mga garuday maninigo, sa mga pagano o sa mga tao na naghahanap nin kaligtasan. Luway-luway sa gibo kan mga apostoles, maaraman niya to kung paano dadarahon kan Espiritu si Pablo sa mga lugar, sa iba-ibang lugar kan mga pagano, tanganing ang ebanghelyo maipalakop sa bilog na kinaban. Paano nila maaraman? Sa giya kan Espiritu na nagpapahayag sa inda kan mga bagay na dapat tindang gibuhon. Sabi ko kasubago, arual daw dapat inahagad niya ito ang giya kan Espiritu sa satuyang mga desisyon, sa satuyang mga sasabihon, partikular kung ang mga desisyon na ini, dakulang mga desisyon na magkakaigwan ng pagbabago sa pamilya niya to o sa buhay niya to bilang sarong individual. Nyawan ang Espiritu, tangani magtutukdo sa tuya kan mga dapat niya to na gibuhon. Ang gabus sa ini, huli kan pagkamuotin kagurangnan. Taan presensya kan Espiritu, presensya kan pagkamuotin Diyos na yaon sa simbahan. Siguro ang challenge sa tuya iyo ini, kung kita namumutan ng mahal na Diyos, kaya pinadara niya, papadara niya sa iyang Espiritu sa satuya, tanganing kita pagigibuhon na maging maimbod sa pagkuyog kan mga tugon, tanganing pirmi kitang tawanin kakayahan, kaugmahan, huli kan sa iyang presensya na nagigiya sa tuya arual daw, tangani na tawang kita ning dunong sa pag-navigate kan sa tuyang buhay, sa pagdesisyon, para sa pamilya, para sa itong personal na pagkabuhay. Kung ini ang paagi ng mahal na Diyos na pinapailing niya ang presensya sa tuya, hulitan mo, mutan kita. Paano man daw kita nasimbag sa pagkamuotin kagurangnan? Handa daw kita na magkuyukan sa iyang mga tugon. Permito daw na hinahagad ang sa iyang presensya arual daw. Tangani na sa tuyang mga desisyon, permin susog sa kagustuhanin, mahal na Diyos. Amen. Matindog po. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin kay Yesu Kristo aking bugtong niya kagurang nanta, pinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, pinako sa krus sa gadan asin ilinubong, huminilik sa mga gadan. Kani katulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan. Hali duman, mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ng laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. May pagsarig asin paglaom, mamiibi kita sa Ama, asin hagadon ta, ang sa iyang tabang, na kita maging bukas sa banal na Espiritu, na sa tuyang pag-arang sa iya, ang simbag, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamiibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namamayo kan simbahan, danay na maging bukas sa pag-ako kan mga pasabong kan Espiritu Santo, asin maghagad kan sa iyang paggiya sa saindang mga pagpasya, asin mga gibo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamiibi. Tanganing ang mga pamilya na nagkasiriblag, asin nagsasakit, huli sa kapaitan nin buot,
mag-ako kan pakipag-ulian na waras kan espiritu nin katuninungan para sa pagpaumay kan anuman na kulog nin buot ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing an satong mga harong, magdanay na matuninong asin uruyon hulis taan mga magurang dusay sa paggiya sa saindang kaakian sa dalan nin katotoohan asin pagkamuot ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing an mga nagehelang mapakusog ang buot huli kan pagkamuot kan mga katuod na nagaataman sa sainda ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, mag-ugma sagkod pa man sa katuninungan na balaog ni Kristo, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Amang makakamhan, ipinapaniwala mi sa imong pangataman ang sa mong buhay, asin mga pangangaipo. Hulikan balaog mong pagkamuot. Sa laroa kami bilang simbahan, tanganing magkusog ang samong buot na mabuhay susog sa samong kamawotan na magsunod kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Magpamigbi kamo mga tugang, tangani nga sako sa nasaindong atang, maako man lugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan umitaas lugod pasiring sa imo ang samong mga pamigbi, kaibakan mga pagdulot ng mga sakripisyo, tanganing kaming nalinigan kan sa imong karahayan, maandam kan mga sakramento nin dakulang kabanalan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, kita sa mga puso. initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Kutong maninigo asin dapat, matano si nakakaligtas. Na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos sa panahon, at nga ni masumuraway na iharubay, urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Pasko ay dinulot na sakripisyo. Sa pagdulot kay ning sabiring hawak,
linubos ang mga daan na sakripisyo sa katunayan kan krus. Sin sa pagpaubaya kan sa diri sa imo para sa samong kaligtasan, nagpamilbid siyang padi, altar asin kordero. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, naguugmaan gabos sa bilog na kinaban. Pati nga ang mga langiton na virtudes, asin mga angeles sa potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamarawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurang na ni kanagadan banal, borabo din gabos sa kabanalan, kaya ning mga atang namimiibi kami, pabanala ka nambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurang na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkot sa pasyon, nagkwa siya nin tinapay, sin pagpasalamat binaak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos taan sabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan ka ini, kaya niya sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkwaniyaman in kali, singgirari pagpasalamat sa imo. Tinaw sa iya mga disipulos taan sabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom ka ini, tinian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan, sin pagkabuhay liwat. Nagdudulot sa imong kagurangnan kan tinapay nin buhay, sin kalis, sin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Sin nakikimahera kami nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay baka sa mong papa si Leon, sin ka sa mong obispo si Rex Andro, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, sin ang gabos sa mga gadan. Tangan ako asinda, sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay Iba ni Santa Maria, Virhena ina kan Dios, si San Jose sa iyang esposo, ka mga banal na apostoles, sin gabos na santos, nakaitupan na kapagayagaya sa imo,
Magkanigon maging kahiras, kan buhay na dahing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, hasin kaiba niya, hasin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, hanggabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas sa tugon, asin pinatuod kan Diyos so nakaugalian, ngangas kitang magsabi. Sa langit, mabanalo ang lahat mo, magdato ang kadenaan mo, mangyari ang umot sa dagat, minsinig sa Agawa kami sa gabos na maraot, namimiibi kami kakurangnan, warasan sa mga aldaw nyamo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, sinmanligtas sa gabos sa kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, sin pagdatong, kan sa mong paraligtas sa si Yesu Kristo. Yesu Kristong kakurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iminawalat ko sa Indo, ang sakong katuninungan itinatao ko sa Indo, haray pagilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kang sa imong simbahan, sin papagkaniguan na siya mapatuninong, sin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ka na nabubuhay sinagahade, sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan danay na mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagpatinaraohan kamo nin katuninungan. Yes.
loob po. Uyan, kordero kan Dios, yung nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, paladanan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maoomayan.
Matindog po. Mamiibi kita. O Diyos na makakamhan sa paman, na sa pagkabuhay liwat ni Kristo, nag-andam sa mo para sa buhay na daing kasagkoran. Padakula sa mo ang mga bunga kan sakramento kan Paskwa, sin panuwaan sa mo mga puso, kan kusog ni nakakaligtas na kakanon, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po muna sa halipot na anunsyo, asin pasasalamat. Enot, ngunya na ikaduwang Domingo nin bulan, magkakaigwa po kita nin second collection para sa pangangaipo kan mga katekesta asin iba pang formation related sa activities kan parokya. Ikaduwa, ang mga prizes para sa Reyna Elena paraffol, ngunya na taon mahihiling sa luwas kang opisina kan parokya. Sa kantidad na 50 pesos, makakatabang kita sa padagos na pag-ayos kan mga facilities kan sa tong parokya para magamit niya to nin marhay. Igwa nin mga tickets na available sa gustong magbakal sa may pintuan kang simbahan asin sa opisina kan parokya. Ikatulo, pasasalamat. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Stanley D. and family, Evangelista family, Archdiocese Catherine Bautista, as in one anonymous donor. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Maraming salamat po from Reverend Father Felipe Colvera III, Parish Priest. Matindog na po para sa huling bendisyon. Siguro po si mga inaangon tukaw na po ngon we request all the mothers to please, siguro kung dahil makaego digdi, so iba dyan na lang sa may aisle, ako ang malibot. Ito mga nyaon digding mothers, digdi po sa inutan for the blessing. Si mga nyaon dyan, pwedeng sa aisle na lang po, ako ang malibot. So mga nyaon digdi, tadaya man kita makakaigo. Gabos palang inang nagsirimbangon yan. Sige po. Mami, ibi kita. Pakiduko po kan mga payo. Diyos sa makakamhan, nagpapasalamat kami sa samong mga ina. Pinaniwala mo sa sainda ang pangataman sa lambang buhay, puon sa pupunan. Itinao mo sa mababae ang balaog na makatabang mo sa pagtaunin buhay. Lugod ang biyayang ini, urog na magpadanay sa sainda sa pagkamamumuton. Bantayan mo ang lambang ina asin ang sa iyang mga haki. Pakusugon mo ang sa iyang pagtubod sa Diyos nun mong pangataman asin pagkamuot. Tawan mo siya nin kusog nin buot sa panahon nin pagkatakot o pagsakit. Pakasabot sa panahon nin kapurisawan asin paglaom sa panahon nin pagbalo. Hinahagad mi na itao mo ang banal na spirito ang pararanga sa gabos sa ina na nasa kamunduan, hulikan aki na nagadan sa mga ina na nagihelang sin mga nabayaan na kan sa indang agom. Rangahon mo sinda kan sa imong Diyos no na pagkamuot sin pagkaherak. Hinahagad mi ang sa imong bendisyon sa gabos sa ina, ang sa imong banal na spirito, padagos na mag-inspirar asin magpakusog sa inda. Pangarugan inda si Maria, ina kan Diyos sa pagiging dayupot, mapagpakumbaba asin danay na pagkamuot. Panuon mo gabos na ina kan sa imong nagsusupay na grasya digdi sa daga. Hinahagad mi ini, huli sa aki ni Maria, si Jesucristo, Diyos asin kagtubos, na nabubuhay asin naghahade, kay bakal banal na spirito, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen.
Matindog na po kita. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan manlugod kamo kan Dios na makakamhan. Ang Ama, Asinanaki, Asinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa pagkamo o ti Kristo. Salamat sa Diyos. Happy Mother's Day po.